qu'il est de merveille. Mais rien qui soit plus merveilleux que l'homme. Par la mer chenue, sous les tempêtes du sud, il s'en va. Au-delà des houles grondantes, et la plus grande des déesses, la terre, impérissable, inépuisable, il la fatigue du va-et-vient de ses charrues. Il la retourne d'année en année avec ses mulets. La tribu volage des oiseaux, il l'enveloppe et il l'attrape. Et la race des fauves et des créatures marines, dans les replis de ses filets, l'homme habile. Il dompte par ses ruses les bêtes errantes. Il mettra sous le joug le cou chevelu du cheval et l'infatigable taureau montagnard. La parole, le souffle de la pensée et les passions civiques, il s'en instruit. Et à échapper aux célestes traits du gel pénible et à ceux des pluies mauvaises, il parvient. Nul chemin ne lui est fermé. L'avenir s'ouvre à lui. La mort seule, il ne l'évite pas. Mais il a trouvé remède à d'invincibles maladies. Avec son savoir ingénieux qui passe toute attente, il progresse vers le mal ou vers le bien. S'il observe les lois du pays et la divine justice des serments, grande est la cité. Mais que l'audace extrême soit en lui, et elle peut y être, plus de cité. Que n'ait point part à mon foyer et à mon âme celui qui a la possibilité de se conduire de la sorte. Pour Althusser, le sujet était finalement un concept idéologique, pour employer son langage. C'est-à-dire c'était une construction de l'idéologie bourgeoise principalement, à ses yeux, visant à désigner finalement les gens, les individus, sous la catégorie de sujet, dans des buts qui en définitive étaient quand même des buts d'aliénation. Et quand Althusser parle de procès sans sujet, il veut principalement dire que l'histoire, le mouvement réel des choses, se produit indépendamment de l'action d'un sujet, étant donné que le sujet est au fond plus une représentation qu'un processus. Alors je pense qu'on ne peut pas se tirer d'affaire avec cette conception dans la politique, parce que tout le monde voit bien qu'il y a toujours une question du sujet politique, du sujet agissant, du sujet collectif. Alors, par exemple, dans la période classique de la politique révolutionnaire, on a à la fois le sujet masse, qui est le sujet historique, le sujet des actions, des interventions, des mobilisations, des émeutes, des révolutions. Et puis on a le sujet conscient, organisé, structuré, qui est, par exemple, le Parti communiste au sens de Lénine. Revenons un peu à Lacan. Chez lui, je dirais, la première élaboration du concept de sujet reste tributaire d'une conception de la subjectivité comme ponctualité évanescente et vide. Et pourtant, pour vous, le sujet n'est
pas assimilables au vide et il n'est pas réductible à une ponctualité parce que vous accordez un statut, je dirais, processuel au sujet. Et donc le sujet va être, si je puis dire, le processus qui se déploie entre deux autres choses, entre un événement qui dérègle le jeu des structures de telle façon que quelque chose de nouveau est possible, d'un côté, et de l'autre, ce que dans mon langage j'appellerais une vérité, c'est-à-dire le résultat de l'action subjective comme quelque chose qui finalement a une valeur universelle. Donc entre la singularité absolue de l'événement et l'universalité d'une vérité, ce qu'on a, c'est précisément le processus subjectif, c'est-à-dire l'organisation subjective des conséquences de l'événement. C'est ça le point capital. C'est-à-dire que l'événement lui-même ne crée pas complètement une nouvelle subjectivité. Une nouvelle subjectivité se constitue petit à petit dans un processus à travers les conséquences de l'événement et cumule dans ce processus un résultat générique ou universel qui sera une nouvelle vérité, qui peut être une nouvelle vérité politique, artistique ou scientifique ou amoureuse, mais qui en tout cas va avoir, quel que soit son niveau ou son registre, une valeur universelle. Voilà, et donc évidemment, une fois qu'on a l'idée de processus, on est obligé de penser le commencement, de penser la production, l'aboutissement, et le sujet va être quand même l'entre-deux actif, le processus constructeur et créatif situé entre événement et vérité. Dans l'être et l'événement, vous essayez effectivement de proposer quand même une nouvelle version de matérialité. Vous dites qu'effectivement tout sujet est doté de matière et la matière dont est constitué un sujet, c'est le hasard. La matérialité du sujet consiste dans le hasard qui participe à sa mise en place processuelle. Oui, c'est tout à fait exact. Peut-être faudrait-il compléter en disant que la matière d'un sujet, d'un processus subjectif, c'est la rencontre d'un hasard et d'un ensemble de multiplicités. Parce qu'il y a tout de même ma thèse ontologique majeure, qui est que l'être n'est que multiplicité. L'être en tant que tel n'est que multiplicité. Et c'est la manière dont un hasard affecte cette multiplicité qui constitue en réalité la matérialité véritable du sujet. Mais ce calcul est toujours limité dans son origine par un hasard premier. Et en ce sens, on peut dire en effet tout à fait que la matérialité est une composition de multiplicité et de hasard. Et si on ramène tout cela à la figure de l'objectivité, en réalité, on bascule dans le positivisme. Et quand on bascule dans le positivisme, on n'est plus capable de retrouver le sujet. Tout disparaît dans l'objectivité. Comme vous savez, c'est aujourd'hui une tendance extrêmement forte, même en philosophie, de déclarer que finalement, la pensée, la subjectivité, tout cela est réductible à des mécanismes neuronaux que l'on peut observer et sur lesquels on peut expérimenter. C'est une grande tradition positiviste. Cette tradition positiviste, c'est quand même la tradition de l'objectivité. Et il faut distinguer, là je vous donne tout à fait raison, il faut distinguer objectivité et matérialité. Être un matérialiste, ce n'est pas forcément être un objectiviste. Les choses doivent être distinguées. L'objectivité est une catégorie très particulière qui a son intérêt dans les sciences positives. Ce n'est pas une théorie qu'il faille rejeter, mais l'objectivité n'est pas le tout de la matérialité. Voilà. Et quand il s'agit particulièrement de donner une théorie du sujet, on doit absolument faire place à autre chose qu'à l'objectivité. Et je dois dire que bon nombre de marxistes traditionnels me font cette objection. Ils considèrent que je ne suis pas matérialiste parce que je ne suis pas d'un bout à l'autre dans l'objectivité. Et ils pensent que j'ai une théorie du sujet qui repose sur un miracle, finalement. Et donc qu'elle est religieuse, à la fin des fins. Ça, c'est typiquement positiviste. Le positiviste pense que
dès qu'on parle d'autre chose que d'objets, on est en réalité dans la métaphysique religieuse. Effectivement, il y a dans le marxisme classique l'idée que le sujet politique comme tel, circonscrit, isolable, objectivable, stabilisé dans une identité, je dirais, permanente, dont on peut décrire les traits fondamentaux qui sont des traits de classe qui relèvent de la position occupée par les protagonistes dans l'appareil productif. Par contre, dans la conception que vous proposez du sujet, on n'a pas un sujet, l'apparition de sujets miraculeux. L'apparition du sujet ne relève pas du miracle, mais de la rareté. Le sujet est rare. Je crois que l'idée du positivisme, telle qu'elle a dominé le marxisme pendant longtemps, c'était l'idée que la situation nous donnait la clé, en fait, du processus politique, par exemple. Or, tout montre que non. Tout montre que non. Et déjà, chez Lénine, et encore plus chez Mao, on trouve une lutte sourde mais réelle contre cette conception. C'est-à-dire la réintroduction de l'idée que la subjectivité politique, révolutionnaire, active, se fait avec bien d'autres choses que les seuls éléments positifs et objectifs de la situation. Et donc, quand j'ai pensé à la théorie du sujet à travers toute cette expérience du XXe siècle, j'ai bien vu que, en réalité, les séquences politiques où un sujet est constitué ne sont pas du tout permanentes. Elles ont un commencement, elles ont une fin, que ce soit la Révolution française, la Commune de Paris, la Révolution de 1917, la guerre populaire de Mao, mai 68, tout ce que vous voulez, tout le monde voit très bien que c'est de caractère événementiel, c'est-à-dire que ça a un commencement, que ça se constitue à un moment donné, que ça occupe un espace de temps plus ou moins grand d'ailleurs. Ça peut être 2 mois pour la Commune de Paris, ça peut être 20 ans pour la guerre populaire de Mao, mais que ça a aussi une durée propre et un temps propre. Ça, c'est le réel, justement. C'est le réel. Très souvent, les positivistes ne voient pas le réel, paradoxalement. Ils ne voient pas que ce qui se passe ne correspond pas du tout à ce qu'ils annoncent ou à ce qu'ils décrivent. Effectivement, il faut admettre que la situation ne crée pas par elle-même les moyens de sa transformation, que donc il faut que quelque chose arrive, et que la politique est toujours de l'ordre de ce qui arrive, et non pas de l'ordre de ce qui est, purement et simplement, que ce qui arrive, on l'appellera un événement en tant que forme initiale de ce surgissement, et que la séquence politique, mais artistique ou scientifique, ça va être la création, l'apparition d'un sujet qui va organiser les conséquences de cet événement. D'où en effet ce que vous disiez, on ne peut pas déduire de l'être la figure du sujet. Par conséquent, il n'y a pas toujours du sujet. Voilà, c'est en effet, il est plus ou moins rare, mais en tout cas, il n'y en a pas toujours. Le sujet commence, et il y a tout lieu de penser que, puisqu'il commence, il finit aussi, tout en laissant de lui-même une trace ineffaçable. Ça, c'est ça qui fait que nous n'avons pas simplement apparition et disparition. Sous le nom de vérité, je désigne une sorte de dépôt de la subjectivité rare, dépôt qui peut être réactivé, qui peut être repris, qui peut être ressuscité. On voit très bien qu'il y a un double aspect des vérités. Oui, elles sont rares, le sujet n'est pas tout le temps là, il y a des moments créateurs et des moments qui ne sont pas créateurs, mais la trace de tout ça, l'héritage de tout cela, a une valeur universelle et peut être ressuscité, quelquefois à de grands espaces temporels. Στο Παρίσι
Έφτασα λίγο μετά το Μάη του 1968 από τη Θεσσαλονίκη με τρένο μέσω Γιουγκοσλαβίας Σορβόνη. Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Σορβόνη. Τότε μου είχαν εντύπωση ότι το άγαλμα του Μοντένι μετά το Μάη του 1968 τα παιδιά του βάφαν τα χείλια με κόκκινο κραγιόν, αυτό το ενιγματικό χαμόγελο, και ήταν γούρι να αγγίζει κανείς το πόδι του. Γι' αυτό και βλέπουμε το πόδι πως έχει αυτή την λίανση από τα πολλά αγγίγματα των χεριών. Πάμε στο Collège de France να δούμε εκεί που ο Φουκώ δίδαξε. Έχουν περάσει 40 χρόνια, η κίνηση αυτή του να βαφτούν τα χείλια του Κλοντ Μπερνάρ αυτή τη φορά με κραγιόνι και να υπάρχει ένα ποτήρι ρετσίνα, ουίσκι, κρασί στο χέρι του, η κίνηση αυτή από τις νέους εποχής, από αυτό που ήμουν τότε εγώ, αυτοί που είναι σήμερα, το συνεχίζουν άσχετα αν δεν μπορούν ακόμα να κατέβουν και να φράξουν το μπουλβάρ, να γίνουν τα δοφράγματα του Μαΐου, αλλά υπάρχει αυτή η τάση, αυτή η παραβίαση των κανόνων, των ορίων, αυτό το οποίο κάνει μια κοινωνία να είναι ζωντανή και να μην είναι νεκροταφείο. Εδώ το Collège de France, ο θεσμός, ο μεγάλος θεσμός της ελεύθερης διδασκαλίας, χωρίς εξετάσεις, χωρίς πτυχία, χωρίς εισαγωγή, με τους καλύτερους καθηγητές από όλα τα πανεπιστήμια να διδάσκουν ελεύθερα όλες τις επιστήμες. Ο Μπουλές δίδασκε μουσική, μουσικολογία, ο Λέβι Στρός ανθρωπολογία, ο Μερλό Ποντί φιλοσοφία, ο Μισελ Φουκώ σε αυτές τις αίθουσες, μία ή δύο ή τρεις πολλές φορές αίθουσες με τα μέσα της εποχής, όπως είπα, γιατί δεν υπήρχαν εκράν και βίντεο, αλλά μεγάφωνα στις άλλες αίθουσες και ένα κοινό σε μια κατάσταση απόλυτης κατάνοιξης να ακούει αυτόν τον παράξενο ιστορικό της επιστήμης, αυτοί οι άνθρωποι που δεν υπάρχουν πια και που είχα την τύχη να τους ακούσω και να τους δω. Αναλογίζομαι ότι πέραν των βιβλίων και των θεωριών, ότι είχα την τύχη να αισθανθώ και να ακούσω και να δω αυτό που έλεγε ο Ντεγκί, αυτόν τον παλμό, αυτόν τον ρυθμό. Michel Deguy. Qui, quoi? Il y a longtemps que tu n'existes pas. Visage quelquefois célèbre et suffisant. Comment je t'aime, je ne sais depuis longtemps. Je t'aime avec indifférence. Je t'aime à haine, par omission, par murmure, par lâcheté, avec obstination, contre toute vraisemblance. Je t'aime en te perdant pour perdre. C'est moi qui refuse d'être d'un autre contre-né, de poupée. Ces balcons sont tournés sur les selles. Exquis, de dos traîné entre deux os. Maintenant, quoi? Bouche punie, bus pini, cœur appartenant l'orbite, une question à tout frayant, à vain le tiers. Y a-t-il du fait poétique? Vous vous demandez. Oui. Et quand est-ce qu'il y a le fait poétique? C'est une triade, vous dites, que ça peut commencer par une matrice rythmique. Oui. La poésie, c'est quand j'attends la langue battre. Oui. C'est comme la langue, c'était le cœur. Oui. Et je me rappelle que causait la poésie de Jacques Derrida, qu'il parle par cœur. Oui. Je connais le Oui, poème le par par cœur. cœur, oui. Le par cœur.
quand la langue battre. Ça peut commencer par une image, au sens de Baudelaire, vous dites. Et ça peut aussi commencer par une figure. Voilà, une tournure de la langue, un trope. Un trope. Un trope étonnant, une manière de dire de la langue surprenante. Et comme vous mentionnez Merleau-Ponty, que le prétendu silence intérieur est tout bruissant de paroles. Oui, oui. Alors, même le silence devient un trope. Au fond, il y a trois émotions principales, semble-t-il. Ou bien quelque chose de l'ordre d'un spectacle, il faut quand même en tenir compte. Après tout, la beauté du monde, comme on dit. Oui. La pure surprise. Mais qui ne provoque pas le silence, qui tend à faire parler. La stupeur devant la beauté du monde, en quoi va-t-elle se changer, dans quelle parole va-t-elle se changer. Alors ensuite, il y a la matrice rythmique dans laquelle nous sommes toujours pris, finalement. Parlant, faisant attention à la langue qui parle comme elle parle, il y a là aussi une bifurcation. Tantôt, on entend un diadine, vous l'appelez ça? Diadine, oui, le 1 en 2. Tantôt, on cherche au fond, à répéter quelque chose se répète. Le rythme, c'est quoi? C'est toujours la réitération, la récidive d'une capacité de la langue à battre. À battre. C'est-à-dire, finalement, où se jouent les différences, qu'on va dire fort, faible. Oui, la différence. Oui, grandeur, rétrécissement. Exactement. Donc on cherche à jouir de la propre langue qu'on est capable de parler. Et je pense que quelqu'un qui cherche à écrire le poème ne peut pas ne pas se tourner tout le temps vers les choses, que j'ai appelé il y a un instant la beauté du monde, la stupeur, et en même temps être attentif à la manière dont ça fait parler la langue en lui. C'est-à-dire, il y a un côté aussi jouisseur de sa propre langue, virtuose de la capacité de sa langue à dire quelque chose. Très difficile. Le plaisir de poésie tient au plaisir qu'un sujet parlant peut éprouver à entendre ce dont sa propre langue est capable. Autrement dit, je ne crois pas qu'il y ait quelque chose là d'immédiat. C'est toujours l'immédiat dont je me méfie. Autrement dit, quelqu'un qui n'aurait pas été formé dans sa langue, qui ne serait pas devenu sujet de sa langue, qui ne serait pas un enfant éduqué, comme on dit. Éduqué peut être n'importe quel maître. Mais il ne pourrait pas. Il n'est pas capable. S'entendre, c'est-à-dire entendre les choses. Exactement. Entendre les choses en s'entendant. Comme enseignant, comme d'enseignable, c'est quelqu'un qui enseigne ça qu'il faut enseigner à l'autre. Certains artistes n'ont pas du tout envie d'enseigner, de s'expliquer, même s'ils savent ce qu'ils font et qu'ils peuvent en parler, n'ont pas envie d'enseigner. Alors moi, j'appartiens à un tempérament qui plutôt aime enseigner, aime que les autres fassent comme, suivent ça. Mais ça, je pense que c'est une vertu psychologique, c'est contingent. Les uns... Il y a des poètes muets, il y a des peintres muets, puis il y a des peintres bavards. Alors, dès qu'on parle, on parle de ce qu'on fait, donc on a envie de le communiquer. Et en plus, vous insérez dans votre poétique, dans vos poèmes, vous insérez cet enseignement en faisant, comme on dit, l'un sur l'autre. Je pense que le poète, même silencieux, est dans un commentaire perpétuel de son propre poème. Parce que le poème, intimement, est para- ou périphrastique. Comme au fond, on ne sait pas exactement ce qu'on cherche, on est toujours en train de tourner autour. Par conséquent, on est toujours périphrastique. Et c'est ça que j'appelle le commentaire. Autrement, il n'y a pas de différence terrible entre la chose, par exemple le poème, et puis son commentaire. Au fond, la recherche d'un poème n'est toujours para-périphrastique, et donc le commentaire abondé par un prof, par exemple, ne porte pas atteinte à cette recherche qui est en elle-même comme menter. Comme menter en latin, ça veut dire accompagner avec l'esprit, comme mentis. Oui, je pense que ça ne fait pas insulte à l'objet, par exemple au poème, que de l'accompagner. D'ailleurs, accompagnement, c'est un mot que j'aime beaucoup. Qui accompagne qui? Est-ce que c'est la musique qui accompagne ou est-ce que c'est
le poème qui accompagne la musique, et finalement, elles sont toutes là accompagnant la vie. Nous sommes deux compagnies. L'être. Ce qui fait Godard. Oui. Ce qui fait Godard. Oui, N'est-ce pas? oui, Il accompagne l'image. Oui, avec, il accompagne. Peut-être un peu de chez Godard, une excessive coupure permanente. Fragmentaire. Oui, c'est l'affaire de la mosaïque. Moi, j'ai énormément de goût pour la mosaïque. Mais, quand Il y a même, je trouve que c'est une forme de chef-d'œuvre absolu dans l'humanité. Les grandes mosaïques romaines, ou soit à Tunis, ou à Rome. Alors, c'est une question de mosaïque. C'est-à-dire, quel fragment dissocié, réassocié, pour qu'une certaine figure apparaisse, qui n'est pas forcément une figure entière, enfin qui peut être une figure abstraite comme on dit, mais c'est vraiment ça la difficulté. La difficulté, c'est celle de la mosaïque, hein, la totalité des fragments, l'ensemble avec un fragment. Est-ce qu'un seul fragment est capable du tout? Ce serait le fragment absolu. Je ne crois pas volontiers. Je crois à la mosaïque, c'est-à-dire des fragments qui sont à la recherche d'un rapport avec un tout. Diminutif du tout. Composition, c'est mosaïque. Et pour passer dans ça que j'ai vu, j'ai remarqué avant-hier, vous avez participé dans un questionnement, qu'est-ce que le contemporain, non? Oui. Il y a quelque chose que vous avez donné une réponse. Quel est notre temps? Moi, aujourd'hui, dans mes réflexions actuelles, si vous voulez, je pense que ce dont il est question avec ce qu'on appelle écologie, comme toujours un mot grec, logos doloikos, c'est une manière de se poser la question du contemporain. Et je la reprends, cette question, en rattachant à Hölderlin. C'est-à-dire, la phrase que tout le monde répète, poétiquement, l'homme habite, vonum, habiter, oikos. Alors, qu'est-ce que c'est qu'une habitation poétique aujourd'hui? Au sens heideggérien. Oui, autrement. Oui, mais c'est-à-dire. Bon, là, il faudrait rentrer dans le détail. Je pense qu'il faut transformer les motifs, les grands motifs de la poésie récente, par exemple dite romantique, parce que nous ne sommes plus romantiques. Quel changement opérer avec des reliques, des restes, par exemple ce que Heidegger appelle les leitmotifs, qui sont des fragments qui nous restent, nous devons les traduire. Au fond, c'est la traduction. Traduire, ça veut dire faire venir aujourd'hui. Tout ça est complètement difficile. C'est vraiment une question. Où et quand sommes-nous? On est dans une situation très mal. La situation. Presque avant la faillite. Ce qui a perturbé la Grèce comme maintenant, depuis l'Afrique du Sud, bien sûr, c'est au fond, c'est les Jeux Olympiques. Je veux dire, c'est la mondialisation en forme d'une économie de jouissance, on va dire, touristique, une certaine mondialisation est catastrophique. Et néanmoins, il faut être mondial. Et à la fois, toute cette surface de grec, lycéenne, etc., est devenue un gouffre de banques, de dettes, de cartes électroniques. Ce qui me frappe dans l'économie de consommation donc mondialisée, c'est la relance permanente de la convoitise, c'est-à-dire finalement ce qu'on appelle en français la novation. Je vais prendre un exemple marrant. Il y a 25 ans, quand on nous proposait un rasoir, il avait 2 lames. Maintenant j'ai 8. On disait c'est formidable. Maintenant j'ai 8. Et maintenant c'est 8. Mais on n'a pas besoin de 8 lames pour se raser. Exactement. Alors, est-ce qu'il est possible? Pourquoi la relance de la novation, c'est-à-dire non pas même le problème technique, mais un problème effectivement de surconsommation. Peut-on enrayer ça? Comment faire? Je ne sais pas, je n'ai aucune réponse. Comment faire pour freiner, enrayer, changer? Est-ce qu'on peut changer de direction ou est-ce qu'on doit freiner? Je ne sais pas du tout. Mais enfin, ce sont les problèmes que je rencontre tout le temps dans mon intérêt croissant pour écologie. Ah, une machine.
μια φράση του Σεζάν σε ένα γράμμα του στον Εμίλ Μάι, όπου του λέει ότι «Je vous dois la vérité en peinture», σας οφείλω την αλήθεια για τη ζωγραφική και θα σας την πω. Και αυτό το θεωρώ εγώ απόλυτα αντιφατικό, γιατί πώς ο ζωγράφος θα πει την αλήθεια για τη ζωγραφική? Δεν μπορεί να την πει, μπορεί να τη ζωγραφίσει. Ο Σεζάν έχει πει κάτι άλλο που εμένα μου ταιριάζει πάρα πολύ. Μίλησε γιατί ότι θέλει να δώσει τη μυρωδιά των πραγμάτων, των μήλων. Το μήλο, η μιλουσία του μήλου. Ναι. Αυτό όμως σημαίνει κάτι άλλο. Προσδιορίζει την αίσθηση. Δηλαδή η αίσθηση, συνήθως όταν μιλάμε για ζωγραφία λέμε αυτό που βλέπεις, αυτή είναι η αίσθηση. Όχι. Η αίσθηση είναι πάντοτε συνολική. Βεβαίως. Και όταν... είναι και το αντικείμενο και το υποκείμενο. Είναι και το αντικείμενο και το υποκείμενο, και αλλιώς βλέπεις ένα μήλο, για παράδειγμα, όταν μυρίζει μια φρικτή μυρωδιά που δεν μπορεί να σταθείς, και αλλιώς το βλέπεις όταν είσαι μέσα σε ένα περιβάλλον που μυρίζει ωραία το μήλο, και τότε πια αναπτύσσεις μια άλλη σχέση μαζί. Θέλω να διαβάσω ενώπιον της κάμερας αυτή την τελευταία καταγραφή από αυτό το ημερολόγιο που κράτησες με τίτλο «Μια προσωπική νέκεια», που είναι μια καταγραφή, μια εγγραφή στις 22 Οκτώβρου του 1999, και μετά τελειώνεις και λες το εξής: «Εγώ δεν έχω καμία σχέση με αυτό που υπήρξα. Εγώ είμαι η τωρινή μου συνείδηση. Αυτό που υπήρξα είναι αυτά που ξέρω, αλλά και αυτά που ξέχασα. Αυτά που ξέρω είναι όμοια με αυτά που διάβασα, όπως θυμάμαι την ιστορία που μάθαινα στο σχολείο. Αυτά που ξέχασα, τίποτα που να χάθηκε, περνάνε κάποια στιγμή στα όνειρά μου. Εγώ λοιπόν είμαι η επιθυμία η τωρινή, μέσα της ονειρεύονται τα ανεκπλήρωτα και τα ποτέ ομολογημένα, και η τωρινή μου επιθυμία δεν έχει καμία σχέση με αυτά που με κυρίευσαν τα χρόνια που περάσανε. Η μνήμη μου είναι αδύναμη, λιγότερο ισχνή από τη φαντασία. Αποκτά δύναμη μόνο όταν συμπέσει με τη φαντασία, όταν η φαντασία την ενισχύσει». Αυτές οι ενιγματικές φράσεις που λένε την αλήθεια για τη ζωγραφική, εκπληρώνουν δηλαδή την πρόθεση του Σεζάν, ισχυρίζομαι ότι δεν έχουν να κάνουν με αυτό που ο Μπέικον, που είναι το μαύρο φως πίσω από το τελάρο και θέλω να το δείξεις, δείχνει, είναι ο πατέρας, έτσι, δείχνει στιγμή. Αυτό είναι ένα τρίπτυχο, ξεκίνησε σαν διαδικασία. Το πρώτο που ξεκινάει από μια φωτογραφία είναι η θεατρικότητα. Το δεύτερο όμως είναι η χειρονομία. Δεν ξεπερνάει την έννοια της θεατρικότητας, όπως στην διατύπωση της δουλειάς του, επειδή έχει πολύ χειρονομία. Ο ίδιος λέει ότι πετούσε χρώμα και φαίνεται αυτό ότι το πετούσε. Όμως η χειρονομία του ήταν η καθοριστική του περιεχομένου και η τελική έκφραση του εαυτού του. Που σημαίνει ότι δεν ήταν αυτό που μπορούσε να κάνει ξαφνικά επιδεικτικά αυτό, μα δεν ήταν αυτό. Ήτανε όπως όταν γράφεις ένα δοκίμιο, είναι η τελική απόφαση που εκείνη τη στιγμή ολόκληρη η ύπαρξη σου δίνει σε ένα θέμα που σε απασχολεί. Έτσι ακριβώς ήταν αυτή, είναι πια η χειρονομία. Ένας κατεξοχήν ζωγράφος του ενός μοντέλου που είναι η Ελένη και ο εαυτός σου. Δεν υπάρχει ένα μοντέλο, χιλιάδες μοντέλα υπάρχουν. Καταρχήν κάθε άνθρωπος, κάθε στιγμή. Και κάθε φορά είναι άνθρωπος. Και σε κάθε ηλικία είναι επίσης ένας άνθρωπος. Θέλω να πω ότι μοιραία είναι πολύ πιο εύκολο
να κάνουμε την αυτοπροσωπογραφία με την έννοια ότι με αυτό το κορμί μετράμε τον κόσμο και με αυτό το κορμί βλέπουμε τον κόσμο και τον αισθανόμαστε. Αλλά λέω το μετράμε γιατί με τον πόημα θα μετράμε τα πράγματα. Ναι. Στο ερώτημα που θέτει και ο Μπαντιού και σκεβίβ, τι σημαίνει να ζεις. Να ζεις σημαίνει να είσαι στο κορμί σου, να το κατοικείς αρμονικά όσο γίνεται, να ακούς τις σιωπές του και τις φωνές του όταν είσαι άρρωστος. Η υγεία είναι η σιωπή των οργάνων και η αρρώστια είναι η φωνή τους, η κραυγή, αυτή είναι η αρρώστια. Και να μπορείς όταν είσαι στη φάση του τοκετού, του τόκου, όπου πρέπει να υπάρχει μια κατάσταση όχι ύπαρξης, αλλά ενός εξίσταμε, ενός βγαίνω από τον εαυτό μου, την ίδια στιγμή που εμένω στον εαυτό μου, αυτή είναι η εμένεια, τη ζωή ως εμένεια, για να μπορέσει λοιπόν σε εκείνη τη στιγμή της έκστασης, αυτού του εξίσταμε που είπα προηγουμένως, να προκύψει το έργο ως σύμπτωμα. Και επιλέγεις, ας πούμε και εσύ, σε μια επιστροφή σε αυτόν τον τόπο που είναι και ο τόπος της γυναίκας σου και ο τόπος που έχεις αγαπήσει, ερωτευτεί, ζήσεις κατά καλοκαίρι, επιστρέφεις εκεί, σε αυτά τα βουνά έξω από την πέτρα, έτσι, τα οποία ζωγραφίζεις και στον άσφαλτο με τις στροφές που τα οδηγεί και που ξαφνικά, που μου επιτρέψει να κάνω εγώ αυτή την κίνηση, εμφανίζεται, με περπατάει ο Βικέντιος σε αυτά τα βουνά. Εγώ χρησιμοποιώ μια λέξη Ξυπόλυτος. για τη δουλειά μου. Τη λέω αναπαράσταση. Αυτό καθ' αυτό το γεγονός δεν έχει καμία σημασία για την τέχνη. Έχει σημασία για τον εαυτό του, για το γεγονός που έγινε. Εκείνο όμως που έχει σημασία για μας και εκεί είναι οι απειρίες των εκδοχών, είναι όταν αρχίζει αυτό το γεγονός να προσπαθήσεις να το αναπαραστήσεις. Δηλαδή, εσύ να πάψεις σιγά σιγά να αφαιρείς τα συναισθήματά σου. Είναι μία διάσταση η οποία από μια μεριά σου ανοίγει τον δρόμο άπειρων εκδοχών. Θα μου πεις, μα όλη η τέχνη αυτό, είτε μίμηση είναι είτε εδώ, άπειρες εκδοχές. Ναι, όχι λέω γιατί εγώ βρίσκα ότι μου τέριαζε αυτός με αυτήν την έννοια. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, κατά τη γνώμη μου, επιτρέπεται να βγει η έννοια του ήθους. Έχεις ένα μικρό κείμενο, το οποίο πραγματικά συνοδεύει ένα κομμάτι από τα 26 της Νέκειας. Κάθε μορφή αποπνέει ένα ήθος. Έτσι διεκδικεί την παρουσία της μέσα στο σύμπαν των εικόνων. Το ήθος της μορφής είναι η πρωτογενής πραγματικότητά της. Είναι η αλήθεια και η πλάνη της και η παγίδα που στείνει για την επιβίωσή της. Πριν μου πεις οτιδήποτε, πρόχειρα, έτσι, και με ένα τρόπο θα έλεγα αρκετά απ' έξω, θα ήθελα να επισημάνω δύο πράγματα εδώ. Αφού αφήσω τον όρο ήθος να το σχολιάσεις εσύ και να κλείσεις με αυτό. Εγώ θα ήθελα να πω ότι το ήθος της μορφής είναι η πρωτογενής πραγματικότητά της. Αυτό, ναι. Δηλαδή, ξεκινώντας με αυτό που έλεγα στην αρχή για το πραγματικό ως αδύνατο και για την πραγματικότητα που αντιστέκεται στη μορφοποίησή της, η παρέμβαση, ο καταλυτικό στοιχείο προκειμένου να αχθεί η πραγματικότητα που είναι εξορισμού αδύνατη, είναι ο βράχος πραγματικού. Προκειμένου λοιπόν αυτός ο βράχος να κατακαιρματιστεί και να περάσει αυτή η μεταγωγή στο τελάρο, δηλαδή στη μορφή, στην τέχνη, χρειάζεται, λες εσύ, το ήθος. Είναι την ίδια στιγμή η αλήθεια, αλλά και η πλάνη και η παγίδα που στείνει η ίδια στον εαυτό της. Δηλαδή,
αυτό σας οφείλω την αλήθεια για τη ζωγραφική και σας την οφείλω με τον τρόπο του ήθους μου στην τέχνη μου, την ίδια στιγμή σας οφείλω και την πλάνη την οποία... Αλλιώς δεν υπάρχει. Αλλιώς δεν υπάρχει. Το ήθος είναι και κοντά στο έθος και κοντά στον εθισμό και κοντά στην ηθολογία των ζώων, της γάτας που κυκλοφορεί στο ατελιέ και κοντά στην πλάνη, στον δαίμονα του μεσημεριού, ο οποίος έρχεται ένας πάνας εδώ το μεσημέρι, κατεβαίνει για να πλανέψει και ακριβώς για να δείξει ότι η αλήθεια δεν είναι τίποτα άλλο παρά το σύνολο των πλανών και των λαθών μας. Ναι, αλλά η έννοια ήθος περιλαμβάνει ένα στοιχείο, το αναμεταξύ μας. Δεν υπάρχει, υπάρχει ήθος ή ηθική ή αυτή η διάσταση αν δεν υπάρχει μεταξύ κάποιον. Ναι. Δηλαδή ή εμένα και του αυτού του ποτηριού το ή εσένα ανάμεσα στη ζωγραφιά και σε οποιοδήποτε άλλο πράγμα. Ο φίλος καλείται να προσέλθει με ένα ήθος που σημαίνει δύο τινά. Πρώτον, να μην το δει σε καμία περίπτωση εμπορευματικά το πράγμα. Όπως γίνεται, γιατί ζούμε μέσα στην κοινωνία εμπορευματική. Να το δει δηλαδή σαν συλλέκτης, ο οποίος, το λέει ο Μπένιαμιν μιλώντας για το συλλέκτη, είναι αυτός που έχει την ικανότητα να αφαιρεί την εμπορευματική αξία από το αντικείμενο. Αυτό κάνει ο συλλέκτης. Αυτό το qu'est-ce vivre, και ο Μπαντιού δεν πάβει να το λέει, είναι μαρξιστικά μιλώντας η αποθέωση της αξίας χρήσης και όχι της αξίας ανταλλαγής. Διότι, Κύριε, οι μεγάλες πόλεις είναι χαμένες και σε αποσύνθεση. Η μεγαλύτερη τράπηκε σε φυγή μπροστά στις φλόγες. Δεν υπάρχει ελπίδα μέσα στην απελπισία τους και ο χρόνος τους περνά κουρασμένο. Εκεί είναι που ζουν, στη μιζέρια και στην απόγνωση, σε βαθιά δωμάτια, άνθρωποι που χειρονομούν φοβισμένα, με μεγαλύτερη αγωνία από τα πλήθη των αγγέλων, ενώ έξω η γη σου αγρυπνά και ζει. Αυτοί παρόλα αυτά υπάρχουν και δεν το γνωρίζουν. Ω Κύριε, το θάνατό του δώσου του καθένα, το θάνατο που βγαίνει από τη ζωή του εκείνη, το χρειαζόταν, το σκεφτόταν, τον αγαπούσε. Γιατί είμαστε ο φλοιός μονάχα, το φύλλο. Ο μέγας θάνατος που όλοι έχουμε εντός μας είναι ο καρπός που γυρνούν γύρω του όλα. Το συγκλονιστικότερο κείμενο που έχω διαβάσει ποτέ και που έχω δει στο θέατρο, τον ειδήποδε επικολονό του Σοφοκλή. Με την μεγαλειώδη φράση «Αν ζεις, αλλιώς καλύτερα θα ήταν να πεθάνεις». Μια φράση που εισάγει σε μια θανατολογία που είναι και το, θα έλεγα, το σημείο αυτής της συνάντησης παραμονή της πρωτοχρονιάς του 2011. Θυμίζω την φράση, το σχόλιο του Κοζέβ στο περίφημο προήμιο της φαινομενολογίας του Έγγελου, όπου ανατίθεται στο θάνατο το πιο σημαντικό, και δίνω τον ορισμό του Κοζέβ: άνθρωπος είναι ο θάνατος που ζει μια ανθρώπινη ζωή. Πρόκειται για μια λέξη
αυτόβουλη, μπήκε και δεν βγαίνει με τίποτα μέσα στο γλωσσικό μας σύστημα και η κυριαρχία της όσο πολλούν τα χρόνια γίνεται και μεγαλύτερη, δεδομένου ότι ενώ σε προηγούμενες εποχές είχαμε μια αναφορά αυτού του φαινομένου ή θεολογική ή και φιλοσοφική ακόμη, που έριχνε κάποιο φως μπρος και πίσω από τη λέξη αυτή, νομίζω ότι έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που η λέξη αυτή έχει κρατήσει πλέον την απόλυτη αυτοδυναμία της και δεν την τρυπάς με τίποτε, όπως θα φανταζόμαστε ότι μπορεί κανείς να την τρυπήσει με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, παρά μόνον, για να ξαναγυρίσουμε, με αυτό που λέγαμε στην αρχή ότι είναι το ανήκουστο, δηλαδή την θανατολογία. Τη θανατολογία, ωστόσο, ας το πω έτσι, μέσω μιας τέχνης και στοχαστικής και εκφραστικής, γενικότερα θα λέγαμε μέσω της ποίησης, δίνοντας ένα εύρος πλέον σε αυτή τη μέθοδο, μεγαλύτερο από αυτό που συνήθως έχουμε στο νου μας. Η προημότερη εκδοχή, η οποία εκπλήσει, θα έλεγα, είναι κατατεθειμένη στο έπος, περισσότερο στην Ιλιάδα από ό,τι στην Οδύσσεια, όπου προβάλλεται όχι ακριβώς ως παρηγορία, προβάλλεται πολύ σοβαρά ο κλινός θάνατος. Ένας θάνατος ο οποίος συνεπάγεται κλαίος. Και αυτή είναι η ανταμοιβή του να τον δεχτεί κανείς και να μπει μέσα στο κύκλωμά του. Μιλάμε πάντα ένα θάνατο αγωνιστικό, επάνω σε ένα θάνατο που προκύπτει κάτω ουσιαστικά από πολεμικές συνθήκες. Τι σημαίνει ακριβώς να σκοτώνεσαι στον πόλεμο? Δεν πεθαίνεις μόνος όταν βρίσκεσαι και σκοτώνεσαι σε μια μάχη. Και κατά περίεργο τρόπο, και όχι μονάχα ως σύνταλμα, πεθαίνεις με άλλους μαζί και για άλλους μαζί, όπου τα πράγματα μοιάζει να εναλλάσσονται πλέον μεταξύ των νεκρών και των ζωντανών. Η αντίληψη λοιπόν του επικού θανάτου και του επικού κλαίους είναι πολύ βαθύτερη από ό,τι θα φανταζόταν κανένας για να τη θεωρήσει λίγο παλιοκαιρίσια ή πολύ περισσότερο φιλοπολεμική. Πρόκειται για μια άλλου είδους αντίληψη και στάση, αντιθανατολογική στο έπακρο, μια αντίσταση ουσιαστικά στην κυριαρχία του θανάτου, του αναπόφευκτου όπως τον ξέρουμε κτλ. Το άλλο σημείο βρίσκεται στην περίφημη συνομιλία του Σόλωνα με τον Κρίσο στο πρώτο βιβλίο του Ηρόδοτου. Δεν θα έλεγα ότι όποιος διαβάζει Ηρόδοτο στο σύνολό του μένει με την εντύπωση ότι πάσχει από ένα είδος θανατοφιλίας ο Ηρόδοτος. Ωστόσο η ιστορική αντίληψη, μπορεί να την πει κανείς, κυρίως ό,τι αφορά τη λεγόμενη θεοδικία και την ανθρωποδικία, δείχνει ότι το πράγμα είναι στημένο εξ αρχής έτσι ώστε δεν γινόταν αλλιώς. Στη ρίζα του δικού του συστήματος είναι να σου τι είναι το θείον. Το θείον, λέει, είναι φθονερό και ταραχώδες απέναντι στον άνθρωπο. Την έχει επομένως ο άνθρωπος εξ αρχής βαμμένη. Ό,τι και να κάνει δεν μπορεί να ξεφύγει από τον πλοίο αυτό. Η μοίρα του είναι μια συνεχής μεταλλαγή και συνήθως μια μεταλλαγή από την ευτυχία στη δυστυχία, όπου τα πράγματα κρίνονται καθώς προχωρεί η ζωή προς το τέλος της, τι θα είναι το τελευταίο σκαλοπάτι σε όλη αυτή την πορεία. Υπάρχει αυτή η φοβερή έκφραση, άνθρωπος εστί συμφορεί. Αυτό είναι για τον Ηρόδοτο. Το καλό με την αντίληψη αυτή και της θεοδικίας και της ανθρωποδικίας είναι ότι επιμένει ο Ηρόδοτος στην ανεπάρκεια επομένως της προσωπικής και της μοναδικής δράσης και αντίδρασης και στην ανάγκη μιας αμοιβαιότητας, όπου αυτό που δεν έχω εγώ μου το δίνεις εσύ, αυτό που δεν έχεις εσύ το δίνω εγώ, αυτό που δεν έχει μια χώρα το παίρνω από μια άλλη χώρα,
Επομένως αρχίζει να βγαίνει ένα μοντέλο διανθρωπισμού, θα έλεγε κανείς, αν θέλεις, και παγκοσμιοποιημένου μοντέλου ζωής κτλ. Που μακάρι να το είχαμε πάρει όλοι λίγο πιο σοβαρά από ό,τι το λέγει ο ίδιος. Ο μεγάλος θαυμαστής, φαίνεται του Ηροδότου και ο φίλος, έχει προηγηθεί λιγάκι, είναι ο Σοφοκλής, το ωραίο αυτό παιδί. Όταν ήταν νέος έπαιξε και την Αυσικά και κόντεψε να θριαμβεύσει. Πολύ νωρίς άρχισε να παίρνει τα βραβεία του ένα μετά το άλλο και έφτασε κάποτε στα 94 του χρόνια για να γράψει μετά τον Φιλοκτήτη την τελευταία τραγωδία που άφησε, τον Ιδίπποδα Επικολωνό. Μια τραγωδία για την οποία δεν πρόλαβε ο ίδιος να τη διδάξει. Όρμησαν τα παιδιά του και είπαν, αφήστε το παιδί, είναι τρελός, αυτά που γράφει τον τελευταίο καιρό είναι για πέταμα και προς Θεού μην βάλετε στο πρόγραμμα και αυτή η τραγωδία να παιχτεί. Οπότε θυμωμένος σαν Αχιλλέας ή Σαμαρονίτης και ο Σοφοκλής που λες και εσύ, είπε έτσι είστε, πήγε και τους διάβασε τα χωρικά αυτής της τραγωδίας. Όποιος ωραίγεται να ζήσει κι άλλο και δεν του φτάνει η μετρημένη του ζωή, αυτόν εγώ μα την αλήθεια τον έχω για πολύ μωρό. Γιατί οι πολλές μέρες που μακραίνουν φέρνουν τις λύπες πιο κοντά. Χαρές δεν πρόκειται να δεις όπου η ζωή τραβάει σε μάκρος, πέρα από το θεμιτό της μέτρο. Λυτρωτικός, μόλος ισότιμος, όταν σημάνει η ώρα του άδει, προβάλλει ο θάνατος και γράφει τέλος σε γάμους, μουσικές, χορούς. Το να μην έχεις γεννηθεί, αυτό είναι το καλύτερο. Το να μην έχεις γεννηθεί, αυτό είναι το καλύτερο. Το δεύτερο καλό, αν έχεις γεννηθεί, το δεύτερο καλό, αν έχεις γεννηθεί, να πας το γρηγορότερο εκεί από όπου βγήκες. Γιατί μόλις περάσει η πρώτη νιώτη με την ανέμελή της αφροσύνη. Ποιος, πες μου ποιος, μόχθος απ' έξω μένει. Ποιος κάματος δεν μένει στη ζωή μας. Φθόνος και στάσεις. Μαλώματα και μάχες, φόνοι και τελευταίο εκείνο το επονίδιστο, τα αγυρατιά, άνευρα, άφυλα, ασυντρόφευτα, όπου του κόσμου τα χειρότερα κακά συγκατοικούν. Γιατί μόλις περάσει η πρώτη νιώτη με την ανέμελή της αφροσύνη, ποιος, πες μου ποιος μόχθος απ' έξω μένει, ποιος κάματος δεν μπαίνει στη ζωή μας, φθόνος και στάσεις, μαλώματα και μάχες, φόνοι και τελευταίο εκείνο το επονίδιστο, τα γυρατιά, άνευρα, άφυλα, ασυντρόφευτα,
όπου του κόσμου τα χειρότερα κακά συγκατοικούν. Λυτρωτικός, μόλους ισότιμος, όταν σημάνει η ώρα του άδη, προβάλλει ο θάνατος και γράφει τέλος σε γάμους, μουσικές, χορούς. Λυτρωτικός, προβάλλει ο θάνατος και γράφει τέλος σε γάμους, μουσικές, χορούς. Μάλιστα. Έλα. Κάτω πέρα. Συνεχίζουμε.